Je m'appelle Cécile Pelousse et je suis modéliste. J'ai démarré avec la maison Dior. Ça m'a permis de rencontrer des tas de gens dans le monde artistique, le monde politique, Jackie Kennedy, Elisabeth Taylor, Gwen Stéphanie. C'est la mode parisienne. Hein le noir et blanc. Toujours. Bon, il y en a qui utilisent la pierre pour les sculpteurs, il y en a d'autres qui utilisent le violon pour la musique, il y a un joli mouvement comme ça là. Oui. Moi, j'ai utilisé les tissus pour créer. Mais il arrive un moment dans la vie où on a besoin de faire le point. Je me suis rendu compte que c'était pas ça la vie, et que j'avais besoin de, de m'exprimer autrement et j'ai regardé dans le monde la, la personne qui était la plus la plus représentative pour moi euh, du don c'était mère teresa et donc je lui écris et un mois après j'ai reçu une lettre très courte il y avait juste une phrase venez ici on a besoin de tous les bras et j'y suis allée euh, la même année la première fois que je suis allée en, à calcutta en inde il y avait Mère Teresa qui était là, et là on a pu parler. Et je lui ai dit que je voulais trouver ma place et je voulais m'y sentir efficace. Alors, je me suis occupée des lépreux. J'ai distribué des médicaments dans la rue avec un médecin. Elle m'a testée partout. Elle m'a testée. Et là, je suis partie à Katmandou. C'était la première fois que j'allais au Népal. Et donc, je suis arrivée dans la jungle là-bas. Quand j'ai pris des photos, c'était juste le flash qui éclairait. Les enfants dormaient par terre sur le, sur le sol tout nus. Et je me suis dit, qu'est-ce que je peux faire pour eux, franchement Et puis au fur et à mesure, je me suis dit, bah, Cécile, t'as qu'à vendre ta maison. Donc euh, j'ai dit, d'accord, je vais la vendre. Et avec la différence, je ferai quelque chose au Népal. Et c'est ce qui s'est passé. Je suis partie avec une grosse somme d'argent au Népal. C'est là où nous avons construit l'achat la ashram. On a mis 10 ans pour construire. J'en ai quand même plus d'une trentaine maintenant qui sont devenus autonomes financièrement. Voilà euh, Rita qui est devenue une infirmière, euh, euh, Toulsi qui est comptable, et c'est deux petits Caron, il est en train de faire des études de pharmacie. Il a 19 ans. Maintenant, c'est incroyable. Quand je, je retourne au Népal euh, deux fois par an, je vais visiter euh, bien sûr mes 79 enfants qui m'attendent avec impatience. Mais aussi, je vais visiter les petits dont j'ai l'habitude de voir régulièrement parce qu'ils font partie aussi d'une autre association. Parce que j'ai envie de rendre heureux un maximum d'enfants. Il y a tellement de choses à faire. Et, et des petites choses. C'est dans les petites choses qui, qui permettent de rendre les gens heureux. Et quand on a découvert ça, en fait, j'ai envie de rendre les gens heureux. Parce que ça fait partie de mes convictions religieuses dans l'Église de Jésus-Christ des Saints des derniers jours. L'Évangile, c'est l'amour pur du Christ. Et, et euh, si on suit son exemple, c'est se mettre à la portée de tous. Dans la rue, quelqu'un qui trébuche, vous le relevez, quelqu'un qui est triste, vous souriez ou vous, vous vous portez vers lui. Jamais j'aurais pensé euh, être capable de faire ça, euh, parce que je suis vraiment quelqu'un d'ordinaire hein, et qui a essayé de faire quelque chose euh, qui sortait de l'ordinaire. Je suis modéliste. Et je m'occupe depuis plus de 20 ans de 79 enfants au Népal. Je m'appelle Cécile Pelouse et je suis mormone.